Ruhanga Archbishop n'abeebembezi b'ekereziya boona abari aha, abagyenyi abasya, naanyeshaba ntakagambire bingi, mbanze mutwakirire Archbishop n'abagyenyi be abaija nabo. Abeebembezi ba gavumenti abari aha mukama wangye na memba wa parliament ow'omushaija n'ow'omukazi, aba gavumenti mwena abari aha, abaruga hare n'abaruga haihi, abashomesa b'ekereziya, abantu ba Sanga n'emiryango. Mukama wangye Archbishop. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'obusinge obu Ruhanga atureeteire. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'ediini. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'abantu abakorera abandi. Niinyenda ngu Faaza Franco ripooti ei mwagireeba akaraba aha kashanju n'ebiri atarimu muntu. Niinyenda kusiima Archbishop omu speech yaawe eri speech y'obwengye kandi erikwonka ei omuntu akutaaha akateekateekaho neeheereza nabo omu bantu. Obu tubaire nitwombeka ekereziya egi, ku naabaire ningirambura nk'ogiri haihi yatwara egyo eriijo ahabw'okuba omuri Nyabushozi, Egyo eya kunuuya kuruga Kishere egaruka kunuuya aga amagomborora nka mukaaga ninga mushanju tihariho abaine ekereziya nk'egyo. Muteerere esanduuku. Eki n'ekitiinisa kihango ekikwongyera ahabw'embabazi za Ruhanga. Nambwenu naabona ripooti ya y'omushomesa naagira ngu hakiriho abakuza omu bacwezi. In fact nibashaba n'abacwezi mubareete bareebe eki. Bataahe omu kereziya obusingye bwabaho. Nenda Faaza Akibishopu ngu otusiimire Faaza Franco ahabw'okuba ogu omushaija takwejegyera, takubyama, takugura myenda, takurya omu hoteeri, nayombeka ekereziya. Ekikusiimira Ruhanga, naanye ndi omwe abaareebire Sanga etaine maju, etaine bantu. Mbwenu ku nkureeba ekereziya ninkitwara nk'eky'oburambuzi ahabw'okuba omu magara gangye ni kihango. Tinkimanya obu abantu ba Sanga oku ndikukireeba. Ekyo ekintu ni kihango, n'okusiimira Ruhanga kandi n'abakakikora mugume mubashabire. Eki nikyo ndikugamba mukama wangye Faaza. Abantu nibeyongyera buri izooba. Niinyenda kusiima Ruhanga. Niinyenda kubagambira bantu mwe mugume mutware abaana baanyu okubagyemesa, muraare omu katimba, mube abayonjo omu maka gaanyu n'omu mitima yaanyu. Abaana baanyu nibaija kukura kandi n'abantu nibaza kukanya. Kwonka ensi neeguma eri emwe erya efunzire. Nambwenu hati baagira ngu batwombekyere endiijo ekereziya erikukira egi, nituteekwa kusheenya egi kuronda ah'okuta endiijo. Titwine itaka. Eitaka nirigyenda nirigira rita? Nirifunda. Mukama wangye waahurira amahiika agu twine, amashomero agu twine, primaries ezi twine, buri almost hariyo abaana. Amashomero twine secondary ibiri, eya gavumenti eya Sanga Secondary School n'eya St Manuel eya Rwabarara. Abaana tibaineho buzibu. Naanye nshaba ngu nk'okuba wandeebire nka Purezidenti nk'akandi mpamvu nomureeba, omushabe eitaka ahabuseeri aha tikiine eitaka oyombekyeraho abaishiki amashomero kugira ngu abaana baizirwe. Tihaine eishomero ry'abaishiki bonka. Boona ni mix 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 so kwonka twatunga omugisha harya president yakubaho eitaka nitutayo agandi amashomero abaana baitu nibahanguha. Mukama wangye history wagireeba history yaitu Sanka nogimanya eri aha UN twine activities nyingi ezikugyenda omumaisho twine na projects nyingi ezikugyenda omumaisho ahingambira mukama wangye Archbishop Waaba nooraba hariya nooreeba ebirikwombekwa, egyo ni region ebyo niinyija kubirekyera ba MP. Hariho n'ebindi ebirikukorwa hariyo n'ebindi ebirikwija. Kyamanyisa ngu aha nitwenda obuheereza buhango. Naanye nkushaba ku oraabe wagarukireyo, waashomesa orukiiko. rwawe rw'obureeberezi bwona. Naanye nkushaba kwakisa Mukama wangye Archdeacon. Ahabw'okuba turugire omu mwanya, twaruga omu mwanya, twaruga omu mwanya, ahi twahika noohareeba, naanye niinyenda ngu okihandiikye, ku oine sente otarakihandiikye, nyenkyakare ogire ahi waakigamba okihurire ngu Archbishop akakigamba, nangwa n'obu baakukyangamba kyangye okigambe. Eky'aha muheru, mbwenu nyowe tinkagiraga mugisha gw'okunywana Archbishop. Apana, n'owaitu ow'Abakristo, ow'Abaprotestant kaziima, tindine mugisha gw'okumuhika. Mbwenu hati iwe naakureebire ogyende ntakunywaine? Mbwenu mwaba abashobora, nambwenu ku nkuba niinyenda emigisha, ntoroka nyije Nyamutanga bantaho omukono, nambwenu emigisha ei ndikureeba bashobora n'okugimpa. Mbwenu naakureebire, ori ori omu maisho, ogyende orengye, reero n'ekiro ku ndaakuronde nkwihe, Mukama wangye nyowe nk'omuntu naakwete nka munywani wangye. Naagiharamba nti, Archbishop ku abe munywani wangye ahabw'omurimo gwa Ruhanga, naanye ku ndaabe nyine obugyenyi omuka, nteerere Archbishop esimu, haza nyine obugyenyi Archbishop. Haza mparange nibamushwera Archbishop, haza bisheshereire kubi Archbishop. Mbwenu naanye naagira omugisha gw'okutunga omugisha ogu ndimo y'abasaada, niinyenda kubagambira ngu hati niki naatsigarisa. Mukama ninkushaba Archbishop. Nkaraganisa abantu abo mba nindonda akaruru. Naaraganisa kureeta abantu aba. Hati ntaburayo omwe. Ow'okubanza akaraganisa Purezidenti Museveni. Abaagiire aha kishaayi mukamureeba? Muteerere Ruhanga omu ngaro. Owa kabiri naanye tindareeta aha Archbishop. Archbishop reero naamureeba. Okwatse Mukama wangye ncuriire. Paapa ku aritaaya akahikya aha. N'ebyo bikye. N'ebyo bikye kandi eneze emisa nungi nimbashabira ngu mugarukyeyo gye.